Aku ambilin minum ya, Kak. Nggak usah. Ambilin gel pendingin kakak ya di meja tuh, Clarita. Hah? Gel pendingin? Ini ya, Kak? Ya benar. Batuk yang nggak sembuh-sembuh, udah minum berbagai macam obat, wajib cobain nih. Nek dari Filizi, ini gel ya, gel pendingin leher dan tenggorokan. Sensasi dinginnya langsung bikin nyes, bikin tenggorokan kalian rileks dan aman.